Dihamuna hanami partubu. Adong hatan na tutuan nama dok. Hot penin na jabui setong de margulang-gulang. Manang siya dia memang alak boru berei setong dohi hot boru ni tulang. Dinaung rap hita mangudurhon na sukutan. Hima bere munai dot helaname majalo pasu-pasu pardonga saripeon siya tuhata pardengkan basai. Jala alanido mulai siya nima nunga gabe saboru hita. Buru muna buru nami, buru naima buru muna. Jala takas do hupai gigilhon, ima parjam buru muna, tu parburuota marga sinaga, ima sinamot ni boruta na belgai. Jala di partikianon, hupasat haima tuhamuna, songot jabar titimbarakku. Godang do hujalo hamim, jambar di borutai. Jala basa ti partikianon, hupasat haima tuhamuna. Godang jalautik, manang nautik doon main natok sodok na tua-tua asa tinip-tip men nahoppa hotang mapangrahuna otik so sadia na boy patatami jabbar burto ima jambar titimarakop tuhamuna setuhat tama na manggohi pasu-pasuna otima pasahat jadi songon ima jadi mah upasatay mah tuhamuna tulang hela nami. Jala songon idok mo naking lapas de muse di arisa dari tong do gabiang ginami hamu. Dari dono anga ke. Alana molo hami di jolo hamu mah tutu di pudi. Molo hamu di jolo hami mah di pudi. Alai yang go di pertuturoni. Ba angginami do tok kamu. Mau lihat mah anggia. Di pasar tamu do tuarni borutai tuhami. Mate belga pakilala nami belga hilala hami pangalana muna di arisa darion. Dus maningotik di pasahat tamu aleng hami nunga macela sorohanami. Anggia matutu rumah tangga ni burutog gabi rumah tangga situ ruo tujulan narion. Gabi rumah tangga na bahagia gabi si buah sanga po di tonga-tonga ni marga sinaga di tonga-tonga ni keluarga si hotang. Songan ima nang di tonga-tonga di keluarga na ibaho. Asa donon nami mapardulu tu amu. Ba songon idok na tua-tua. Molo hami di julu. Hamu ma di pudi. Molo hamu di julu. Bahami ma di pudi. Songon ima partuturot tadi julu ni buruta marga sinogon. Basai lasmarohatta tujulan narion di pasu-pasu Tuhan. Saluhutna akka naudi nadenggan na pinamu na tuhami. Bahasai gami makorhon da si rohama ima sinamok ni boruta naung pinasahamu na tuhami diarisa darion. Asa dohono nami ma songon hatani puta na parjulu-julu tubuh. Pir poki bahul-bahul pasaloman. Pir matod di muda tod dita saluhuna. Banunga hujalo hami sinamok ni boruta setuata ma totong namang gonggomi.
Aso sambung mahatakon ng ganjang be. Nanang sayur matua malay dohot itokku. Satu nomor pohon nang marnini marnono. So ini maju pok menurut pada ada umat apa ganjang ini perunang biar. Tak pala musik. Musik baik kamu jolo. Baik kodang nih. Napa sao tulus. Ulus pasamot. Kami. Ulus na uli si kacang rapuan. Basa tu kumat kumat dilasa. Horas, ini horas bir. Nyata horas na. Ele makan ele mailing eling. Iya. Amak do rere, anak do bere. Buanggap anak do boruku. Dah. Di simak jala pabagas si bagasan hati-hati. Pak husur-husur. Oke. Tak pala gajak. Musik aso pasaton ulos helahami. Baik kamu mah musik nasumat tu sih. Musik ulos hela. Iya, par musik nami baik kamu jo. Musik na lapas satu kulo selahami. Horas. Horas, horas. Horas. Iya, baik kamu boras rekin nungah. Oras sama tulu hal itu ginjang. Dia boras rekin. Ambil dulu di sana. Dia mang buru, boras ya mang buru. Rasa iborasok kami. Iya. Horas. Salidai. Iya. Horas. Iya, udul mahita. Nang dihita na marang-marangin na mardonga tubri raja ni donga sahutan nami. Ala partono na tulangta Risto hita ulosan na sida. Maka tayo may tamang bro. Gabe tulang. Maulia tema tapasaha tutuhata parding gambasa. Sikop las nirohata di hari nauli di bulan nadeng ganon. Ima dinaung tau durhon nakin. Hela nami dohot boru nami majalo paso-paso pardongas saripeon. Sian bagas joro ni tuhatai. Anggiat ma di rumah tangga nabi na jongjong nina sida. Mamasu-masu mamata di bata. Las ni rohata mang buru. Rodo hami siak kula hula muna marga si hotang.
Patuduhon silas ni rohanami Tuhamu madapot to namang buru nami marga sinaga. Dilas ni rohanami huwa kami do ulos na gajang si torok rabut. Gajang matong dia kamang beruku do nang beruku barita gabi gajang barita horas. Asa dapot do honon songon didok si tua-tua. Adorau ka matugu-tugu ni lobo ado artiti tugu-tugu ni horbo. Penggeng saya sahur matua mahamu amang beru. Di namang iring-iring paupu satu namar nini satu warnono. Saat matong solo satu potian di tiga ras. Hupasatami maulus nagajang si tolok rabot Tuhamu amang buru nami dok nambur munami. Saat may taliling mangulu jala toktong horas-horas. Pasato kamu mak. Iya horas. Horas. Amang buru. Horas. Ito disondohami ro ala di naman jalo pamasuk-masuk kamu imasian jabuni tu hatta jala gawe hata ni Tuhan ima manang najamita ima pausor-usor kamu di bagas roham muna. Jadi isok kami akai botol muna akale muna aka nang namburu muna anang nang udah nilai ni ba rohami di son namarlas ni roha dohami hut pasahaton akka ulos dohot nang songon ni akka kado-kado. Jadi nasongon dia pelai itu upasat hami silas ni roha namion tong malas rohamu naman jalo. Jadi Jadi itulah le. Mudah-mudahan keluarga situ ruang mahamu di akka di joloanon nang songoni joloni tu hatta. Jadi hata akka nabi nasahat ni tua-tua muna. Hata nabi nasahat ni akka akka hula-hulata. Jadi ikon si pio konde jala si uti-uton akka tujoloni hari. Mulai ate mak. Jadi tu musik nami alanik pasaton ulos mahami tulay nami do iboto nami bek kamu ma musik na hombar tu si.